toit immobile tient les arbres serrés de vie. Le cèdre étale ses branches en vagues transies. L'écume blanche de ses aiguilles, figées, pendues comme des glaçons obliques, où nul oiseau ne daigne se poser. L'hivernale froideur s'est installée, masquant les sons d'une cotonneuse sourdine. La vie semble prisonnière d'une atmosphère laiteuse, éclairée par le sud d'une surbrillance timide. Les fumées montent droites des foyers, se perdant, ton sur ton, dans la crème glacée de l'hiver. Lentement, l'ogive s'estompe. Les arbres reprennent quelques couleurs. Du vert et du brun réapparaissent. Le froid devient plus sec, la morsure plus profonde, le ciel plus clair, bleu pâle, fonce légèrement. La nuit transparente fait éclater ses étoiles. Au matin, les mares sont prises par la glace, plus épaisse chaque jour. Les labours frisent, ils s'effritent sur les crêtes. Dans les vignes, les paysans transis sont à la taille. Les sarments tombent secs, les souliers font craquer de rares herbes. Restez droit. Dans le jardin, le rouge-gorge, jaloux de son air, combat hardiment un importun congénère voulant s'installer trop près. Les merles ont repris leur manège, frappant du bec le sol, imitant la pluie, pour en extirper de malheureux lombriques. La vie s'habitue à la piqûre du gel. Tout le monde vaque, de nouveau à son ordinaire ouvrage, emmitouflé sous de chauds manteaux, bravant l'hivernale atmosphère. Matrice généreuse, mère malmenée, par de trop turbulents enfants, tu te venges parfois secouant tes flancs. Ou frissonnante, ton échine jette bord de trop lourdes cités, d'autres fois soulevant tes flots bien au-delà des rives. Tu viens submerger nos insolences estivales, balayant d'un coup nos veilletés maritimes. Ta colère alors terrible nous est insupportable, mais loin de vouloir t'apaiser, nous étendons notre emprise, déculpant notre nombre, violant ton sol, sans plus de vergogne que de grossiers sous d'or, investissant sans ménagement tes moindres merveilles, cherchant tes secrets les mieux cachés, pillant allègrement ton verre fécond, plutôt que de jouer de tes vents, de tes marées, de tes fleuves et du grand soleil qui t'arrose. Des arbres pelés tombent au ciel des doigts secs, effilochent des pelotes de brouillard, des corneilles croissent en claquant du bec, épiant quelques pitances laissées au hasard. À la nuit tombante, de jeunes renards roux arpentent sans espérance le sol gelé, l'hiver sous-étreint, attissant notre courroux, de devoir demeurer à l'abri des gelées. Les terres pâles et froides s'étendent comme une toile, des peluches blanches virevoltent dans l'air, posant sur la terre une laine glaciale, masquant les bruits telle une cloche de verre. La brume est sur le fleuve, les berges à peine esquissées, on aperçoit les cabanes des Carolais, qui semblent des sentinelles floues, surveillant le va-et-vient des eaux troubles. La Garonne roule des flots morts, portant ça et là des bouts de bois, tombés par mégarde en amont, et dérivant au fil de la rivière, tels des fantômes à demi noyés, levant parfois un bras noir, implorant le secours d'une improbable sirène, point de barque ni de pêcheur. Le fleuve s'écoule dans la solitude, sous une charpe mouvante de vapeur froide. Un vent glacial s'est levé, poussant bien loin le blanc voile, qui nous recouvrait de son écrasante présence. Le ciel est revenu bleu, ce bleu d'hiver pâle, illuminé d'un soleil froid. Sans plus de brume, ni aucun nuage, le paysage a réapparu. Dans les guérets, les culs blancs des chevreuils sautent et dansent, disparaissant promptement dans les fourrés décharnés à la moindre approche. La bise de nos rois rend douloureuse les oreilles, fouettant le visage, attirer la larme de l'œil, mais pas marquant, faisant crisser la mince couche de neige et laissant de mon chemin une trace nette. Ainsi, dès que Mars boutonne l'hivernale saison touchant à sa fin, les grues par centaines filent au nord. La terre frissonne devant tant. Les premières fleurs éclairent les vergers de petites lumières blanches et roses. Les jardiniers ont sorti leurs bêches. De lourds boudons commencent à flâner, cherchant au juste je ne sais quoi. Le romarin se teinte de mauve. Le ciel alterne nuages et éclaircies. Parfois, une averse laisse le sol tremper. Le chêne garde encore quelques feuilles, sèches et recroquevillées. Bientôt, elles iront au sol, chassées de leurs branches, par un magnifique bourgeonnement. Le merle gazouille ses trilles amoureux. Aux quatre coins du jardin, son chant résonne. Il court sur la pelouse comme un bienheureux. Dans les arbustes éclosent des taches jaunes. L'oiseau noir au bec doré, tout calamistré, fait le fier et danse dans les paquerettes. La merlette l'incite à venir, faut l'entrer. Dans le si doux renouveau, les amourettes, les amourettes, les amourettes, les amourettes, les amourettes, les amourettes. Gourdonne et doux d'hiver, dans leur linceul blanc, terre et ciel se sont aimés dans un long silence. Les naissants de cette génération, s'élançant de tendres verdures et de grands oiseaux blancs. Superbes leurs innombrables enfants, piaillant, en tous les langages de dame nature, des chants d'oiseaux de toute colorature. Raison joyeuse pour que l'hiver s'en aille, les marmottes quittent leur sommeil de bonheur. De toutes jeunes femmes s'agitent dans les bosquets, dans la gloire de ces petits matins frisquets, où de la brume jaillisse mille couleurs. À la rivière où gissent des cailloux brillants, pour l'eau neuve des vallons de la montagne. Et la mer fougueuse comme nos compagnes, emmène au loin nos peines et nos navires vaillants, brindant la joie du renouvellement.
exaltation d'une figure turbulente, cher printemps, puissions-nous te revoir souvent. Une lune pâle perçant la brume légère, auréole, la cime du sel, un halo blanchâtre, un juvénile duc posé quelque part, pousse son appel désespérant, perçant la nuit moite, d'un cri acéré et rauque. Le bruissement d'un hérisson sortant du taillis de bambou, puis le craquement sec d'une coquille d'escargot, le doux frottement de l'air sur les ailes d'une pipistrelle, et la contraction juste audible d'une vieille planche que le soleil a trop chauffée, le lointain mouvement des vaches dérangées ouvrées par un facétieux renard, intermittente titulation de quelques grillons, et le croissement des rainettes grimpant sur la vigne vierge. Bien que calme, la nuit n'est jamais silencieuse, ses habitants discrets y mènent une vie secrète. Chaque matin, un peu de verre déposé sur les branches, les arbres s'étoffent l'espérance, les taillis sont jaunes et blancs, les mille ans tournoient à nouveau dans un ciel inconstant, et pinichent les merles chantent, les occupants de la nuée sont dans les bois, le lilas déploie ses grappes odorantes, le rosier lance des tiges rêves, le cèdre allonge des doigts tendres, le jasmin hésite encore, un violent zéphyr bouscule des masses maculées qui vont s'effilochant vers l'orient, laissant des traînées sur l'azur pâle, la canopée jeune et tendre s'agite en tout sens, on croirait qu'au ciel, les vents se livrent combat. Le cèdre secoue ses bras, tandis qu'encore peu feuillus, les acacias fugaces patientent leur délicieuse floraison. Un léger sifflement vient des bains, ébouriffés par une rafale plus forte. Les bambous font un agréable froufrou, et les pétales des cerisiers, dans le jaillissement printanier, semblent jouer à l'hiver. Au ras du sol, à peine tondu, les paquerettes leur donnent la réplique. Semant le parterre de petits flocons, germinal s'achève, et commence floréal. Les acacias étalent leurs grappes blanches, les abeilles pour autour, venant en rutiner le délicieux nectar. Sous les arbres flottent des effluves subtils d'eau de fleurs d'oranger et de jasmin. Le romarin lance par-dessus ses fleurs, lentement balise des tiges duveteuses, équilées de verre, montant vers l'azur clair, telles des chandelles de verdure. Tandis que les lavandes se gonflent d'importance, impatientes de pousser leur vin odorant. Le thym et la salliette sont garnis de petits pompons violets. Le cornet de muguet saute, attendant leur petite clochette. Le chèvrefeuille allonge démesurément ses lianes bientôt fleuries. Le rosier explose de rouge, et la boule de neige s'exhibe. Le cèdre étire mollement des doigts clairs, s'étendent au bout de ses branches rêches. Les grandes feuilles de iris laissent jaillir leurs ampes, garnies de taches mauves blanches. Et dans ta fraîcheur, au plein avril, partout le sol se couvre de paquerettes. Chaque jour, il arrive courant sur le plancher, ses petites pattes cliquettant sur le sol. Il se poste au bord de l'eau, tourne la tête de droite à gauche, me regardant depuis le bord de la piscine. Il me nargue l'effronté, son bec jaune décrit de courts arcs et de cercles, laissant doute dans l'expectative. J'y vais pas, et hop, il s'envole. Il recommence son manège plusieurs fois, puis il se décide. Un bond, il saute, plouf, lève son bec pied haut, et tire son col, étend ses ailes à demi, et barbote tranquillement. Ensuite, il se pose sur la murette, s'ébroue, et me gratifie d'un petit chant moqueur. La moite chaleur étouffe la fin d'un après-midi de Juliette sur l'Aquitaine. Mais calme, l'eau de silence, écrase tout sous un soleil déjà plein ouest. Une soudaine bourrasque vient basculer la végétation, qui s'était assoupie dans la torpeur estivale. Plus rien que la placidité vespérale, la nuit se couvre de blanc. Les nuages s'amoncellent venant de l'océan, accompagnés de zéphyrs, bruissant les feuillages. Cela s'amplifie, s'accélère. La brise s'enfuit, devenant grand vent. Un souffle irrégulier, une respiration profonde et puissante, balaye les cumulus qui virent au mauve. La lumière intense n'est plus qu'une douce lueur. Toutes les ombres ont disparu. Le mauve tacheté de clair par endroits fonce aux violettes intenses, presque au noir. Il semble que la nuit veuille venir plus tôt. Sur cet horizon douloureux, limité, étrange rayonnement éclairant le ciel sombre. Il se succède par intermittence, tel des phares lointains, dans à peine perceptible. Une canonnade paraît soutenir ses illuminations. Dans quelques minutes, les lumineuses apparitions zèbrant horizontalement le couvercle céleste. La faible canonnade devient fracas. Les flèches de Jupiter lancées d'un zéphyr ombrageux se brisent, créant d'éphémères plein jour sous la voûte obscure. Les premières collines de l'entre-deux-mers sont cernées par la colère. Tout autour, des éclairs foudroient le sol sec. Dans un tumulte de tonnerre, enfin la pluie violente courte et l'orage s'en va plus loin, poursuivant son vol sur un vignoble chrétien. Soir, la lune est pudique, ne se montre qu'à demi, derrière un léger voile de brume. Je suis un frémissement, un imperceptible brissement dans le silence de la nuit. J'allège mes pas pour ne pas froisser les lèvres, mouille mes oreilles, à pipistrelles les fleurs. Un silencieux courant d'air, mon visage glabre. Un très lointain oiseau pousse une plainte lugubre, trace dans l'épaisseur nocturne. Alors derrière le cèdre, le soleil est tombé. La lumière persiste encore claire. De petits nuages s'effilochent dans une nuée grise semée de bleu. Elle prend une teinte rosée. Puis le ciel s'assombrit, devient violine. Les statues rougissent. Le cèdre a perdu son vert sombre.
qu'est une silhouette noire, la nuée rougeoyante. Mais plus qu'au travers de ses branches basses, la cime de l'arbre est dans un bleu profond, un vin venu de l'océan, bouscule les arbres, poussant une nouvelle vague nuageuse. La sélénite lueur reste cachée, juste un halo timide dans ce couvercle, laisse deviner l'astre étincelant. Enfin, nuit noire et dense, les nuages dissipés, Madame pavane son disque safrané, peignant d'une douce lueur mon paysage. De plein travers de la montagne alpine, par un col oublié des hommes, un est passé à l'orient vers le couchant hurlant, le bonheur d'une terre retrouvée, appelant sa meute désolée. Affamés de bons gibiers, deux femelles et trois jeunes ont suivi. Les abeilles sauvages du Mercantour abritent désormais leur amour invisible. Ils sont là, fuyant au profond des forêts. La promiscuité humaine leur cri quelquefois déchire la nuit. Personne ne les voit. On ne connaît leur présence que par traces. Inouïs, fiers, libres, ils narguent le bourgeois qui tremble d'une déraisonnable peur. Venu du fond des âges, ô loup, mon ami, mon frère, viens et répands à nouveau ta trace sur le vieux sol de France. Que partout je sache ta présence, qui seul me rassure et me console de la méchanceté de ceux qui honnissent ta venue. La putain, les vagues et le diable, le général innocent, une victime, les jouets, l'héritage. Là se passe dans un sous-sol d'un immeuble en ruine. Trois personnages sont réunis, un évêque noir, la petite quarantaine qui cache sa croix dans une poche, une jeune prostituée et le diable sous les traits d'une élégante jeune femme. Êtes-vous depuis longtemps dans ce réduit sordide et mal éclairé? Depuis toujours, mon chou, c'est là que je bosse, je bosse, je bosse. Je crois que j'ai un peu perdu la notion du temps. Quel jour sommes-nous? Cela n'est d'aucune importance. Pourquoi donc, s'il vous plaît? J'aime savoir le jour, la date, l'heure, s'il fait beau, s'il pleut, si les oiseaux chantent, si les chiens pissent toujours sur les réverbères, ou si les mouchetons se les calent. Tiens, si les bourgeoises ont des robes à fleurs, c'est le printemps. Mais il n'y a plus de temps, il n'y a plus rien, tout est fondu. Ouh, ils ont fait péter leur foutu bombe alors? Oui, enfin je crois, je suppose. Un moment, il n'y avait que la lumière et du vent. Désormais, tout est noir. Ah, tout à fait noir, sombre plutôt. Oui, sombre. Et ces cendres qui flottent dans l'air, sans arrêt. Parce que vous êtes sortis? Oui, mais pas longtemps, j'ai toujours eu peur dehors. Alors aujourd'hui, vous pensez? Peur? Oui, peur. Mais quoi donc? Il n'y a plus rien, rien. Les personnes, pas d'hommes qui vivent. Les autres alors? Quel autre? Bien les autres âmes, celles de tous les autres, les âmes des défunts. Croyez encore en ces conneries, aux âmes des défunts? Il faut bien. Comment ça, il faut bien? Il faut bien croire en quelque chose. Avant, je croyais. Et vous ne croyez plus? À rien, je ne crois en rien. Je n'ai jamais cru en rien. Seulement le vide, le néant, rien, nada. Êtes-vous totalement innocent? Simplement stupide pour rester d'un calme olympien quand le monde vacille et disparaît. Vous êtes sûrement niaise pour sourire aussi bêtement au jour de l'apocalypse. Déjà, autrefois, la colère était vaine. Alors maintenant? Vaine, la colère? Mais vous me faites chier avec votre calme, vos âmes, vos défunts et votre peur. Vous avez peur et en plus, vous êtes grossier. Peur? Moi? Oui, vous. Non. Aussi, vous avez la trouille. Peut-être. Comme vous voulez. Comment cela, comme je veux? Mais je ne veux rien, moi. Si, vous voulez vivre. Pourquoi faire? Voir les cendres vivre voltées dans une bouillie. Vivre non décidément, vivre non décidément, vous devenez folle. Absolument pas, je ne suis pas folle. Je n'ai nulle envie de devenir. Vous, par contre, méfiez-vous. Putain, je rêve. Je suis là tout seul avec cette foutue gonzesse. Dehors, il pleut des cendres. Et l'autre là qui reste de glace. Dans cette fournaise infernale qui parle de raison. Qui invoque la foi qui... Mon Dieu, dites-moi que je rêve. Dites-moi que c'est un cauchemar. Désolé, vous ne rêvez pas. Nous sommes deux, c'est tout. Nous étions des milliards. La vie grouillait partout. La terre comme une source intarissable. Les sentiments merveilleux animaient tous les êtres. L'amour, la haine, l'envie, la bonté, la cupidité, la joie, la méchanceté, gratuite, le désir charnel. Il y avait tellement de tout. Certes, il n'y a plus grand-chose. Mais à vous voir, vous agissez ainsi. J'ai bien peur que la plupart des sentiments que vous évoquez n'aient pas tout à fait disparu. Je crois que ce qui a de tout temps manqué le plus à l'homme, c'est ce dont il était le plus fier, son libre arbitre. Si peu l'avaient compris, si peu l'avaient compris, si peu. Ne dites pas n'importe quoi. Nous avions inventé la démocratie, l'humanisme, la république. Et la guerre, la famine, la déportation, l'épuration ethnique, les chars d'assaut, la poudre à canon, la poudre aux yeux, et la bombe qui nous a réduits ensemble. Quand même, la démocratie et les conventions de Genève, ça, c'était des belles choses. Ah, ça, la démocratie, c'est un joli mot avec de belles racines grecques pour faire chic. Le malheur, c'est seulement que les démocrates grecs se faisaient laver les pieds par des esclaves, que par la suite, rien n'a vraiment changé. La démocratie est demeurée creuse, rien qu'un bel emballage pour les gogos. Quant aux conventions, machin. Là, excusez-moi, mais le résultat n'est pas brillant. Et l'art, la littérature, le cinéma, la photographie, la peinture, la sculpture, l'architecture, le théâtre, la culture, quoi. Ah ouais, la culture. Il y en avait un qui disait assez pompeusement, d'ailleurs, la culture, c'est ce qu'il reste lorsque l'on a tout oublié.
ou quelque chose d'approchant. Pouvez-vous, cher monsieur, me dire ce qu'il reste maintenant que tout a disparu sous ce brouillard de cendres? C'est toujours négatif. Pardon? Vous tournez tout en dérision.